Cześć, witam na kanale Na Pomoc Brodaczowi. Zapraszam do obejrzenia kolejnego pasjonującego filmiku. A dzisiaj przedstawię Wam olejek do brody od polskiej marki Slick Heaven, wytworzony razem z kanclerskim. Olejek Holy Rebel o pojemności 30 ml, tak jak i w tamtym, posiada z przodu logo Slick Heaven, logo kanclerski oraz naszego zakonnika. Z boku posiada Holy Rebel, kanclerski Slick Heaven. Tutaj posiada ładny herb. Z tyłu oczywiście Holy Rebel, olejek do brody, 30-mililitrowy skład, jak używać, kruk i strona internetowa. Tak jak w przypadku tamtego, nie dziwię się, jak buteleczka będzie kwadratowa. I tak, buteleczka jest kwadratowa. Taka ładna. Tu na etykiecie mamy to samo, co na pudełku. Tu z przodu na etykiecie mamy także to samo, co na pudełku, czyli naszego zakonnika i niezbędne logówki. Całość jest zamknięta w buteleczce o pojemności 30 ml. Wykonana z grubego brązowego szkła, zakończona pompką w kolorze czarnym. Oczywiście z zatyczką. A w środku pudełka kompozycje zapachowe i kilka słów o naszym zakonniku. To będzie o wiele lżejszy zapach niż Bloody Monarch, ponieważ ma o wiele mniej składników, jak możecie zobaczyć. Zatem nawożę na brodę, rozsmaruję i opowiem o wrażeniach, a także o konsystencji i kolorze, jaki ten olejek posiada. Zatyczka wspomniana. Olejek w kolorze pomarańczowym, bardziej leistym od tamtego. Ładnie pachnie, ale ciężko go porównać z czymkolwiek. No, ciężko go porównać, aż muszę zobaczyć. Migdał czuć i wanilię czuć. Chociaż cedrę pewnie też. Zamknę butelkę. I teraz, jak to było? Kartacz. Grzebień. Delikatny zapach. Idealny na lato. Holy Rebel. Dobra, może być. Dobrze jest. Ładnie wygląda. Polecam Holy Rebel.
Także co, ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam Was i życzę znacznego. Cześć!